Ram Sena Organization ni president. Chwng age bo Ram Sena je chuksak chwng chubalai tongo, khoksa wngthung, 2 taka wngthung chini pocket ni. Hwnkhe tak chwng oro sokphai kok CAA go. Jotono saima khe CAA twma bo, bahai bo, bwswk kiri swngsa chini dophani bagwi. Hwnkhe chwng oro khe chwng kebo no target khaimani ya, political party wngthung, jekunu wngthung, chwng joto leaders no hajago, jotono hajago, chwng party no hajago. Aphano chwng kaisa chwng koimung je leaders rok kaisa thaisa kok sathung je CAA ni against e. CAA wngkha tak borok to saka 2014 ni swkangni no rwnai. Hwnkhe chwng joto simui tongma je montang gotna gothalaimani je Dasuram Parago silai guli kokjak laimani. Bono borok oro sagwi, oro jaga o hwnkhe chini borok oro je montango tong tongnai rokno se sagwi, oro hani ya borok ya borok illegal khe tong tongo forest department ni under o. Haikhe sagwi khlaigwi, hwnkhe bui tak Afghanistan, Pakistan, Bangladesh ni borok no khe phaidi phaidi. Ang kwbwino sanai, ang to bungswk bumajak CAA ni tei bungswk diploma bo khaijak ya, PhD bo khaijak ya. Aphano aswk le sigo ang je individual, ang bwswk organization ni wngthung ya thung, party ni wngthung ya thung, aswk le sigo je CAA chini dophani bwswk kiri swngsa, bwswk bo ulo chwng boni twi chwng bwswk gothona gothalainai. TADC go apply wngya hin kaisa kok pirjak. Or hwnkhe tak chwng kaisa kok swngmung, Bangladesh ni Tripura haphaigani to belai kutuk passport nango visa, borok oroni se khogwi Tripura haphaima hwnkhe tak oro jekunu India country o borok haphaima pore TADC area go soba haya hin soba chwngno sanai. Je tabuk wngnai tei bo kwbangma agi bo wngjak, agi si chwng aswk omo hai wngya kho, phoro si bwswk chini borok bwrwi rape khaijagwi bwtharjagwi lamao swi khibima tei khibijak, chini chwla sikla wngthung, jephuru wngthung, okra wngthung, bwswk se satokjagwi tong. Hwnkhe je omo tabuk wngwi paimani pore tei bo chwng tei bo mwtai hai gothona barinai, tei bo deranai, tei bo chwng borokni vote bank rok bang thang bai khe chwng borokni tei bo ulo ulo phano chwng mecheng kani belai kosto wngnai. Chwng kwbangma media bo sajak, 24 March o chwng kaisa date announce khainai hinwi, boni tei chwng tini media ma phaimani date announce ni bagwi chwng kaisa moni tei khorang tisanai. Chwng bwswk chwng andolon kotor wngthung ya thangba chwng chini dophani borok jotono koigo, jotono phaidi ma oro mungsa party ya, nwng jepha jaga vote rwdi, chwng koini vote ni against bo ya, abono chini hamkrai ni bagwi chwng jotono phaidi kaisa khorang ma tisanai. Hwnkhe bui sago baksa, omo wngsi paiha tak rally khaigwi, omo protest khai mungsa wngliya, hwnkhe je borokno bo swngmung, Assam ni borok rok hwnkhe joto je protest khai tongnai borok hwnkhe tamo borok khe siya de ba, borok bo sigo, abono protest ma khai chwng ek wngjakno ek bo bono bo philok lai phima bwle, je khorang kwtwi khwnanai khwnala hwnkhe. Je hapjakno to already se borok se borok songkha bangha, borok to chwng norga muchuk phano chwng separate state ni kok se ma sasinai bo hai hwnkhe to. Hwnkhe jak je hap phainai, oro jaga ni teibo issue phainai, obono kok. Oro jaga tak je hap phai, tak kwtal hap phainai rok, teibo issue barinai, teibo bono, teibo rape wngnai, teibo borok deranai. Hwnkhe chwng kainwi no against kainwi no, abono tak je hap phaimani borok teibo kiri swngsa, teibo chwng jwngjalo kwlainai boni twi.